Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Ахсджиаг датӕ. 34 азы размӕ Дагомысы бафыст ӕрцыд гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрбӕстон кӕныны принципты фӕдыл бадзырд. Нал хъӕудзӕн талонтӕ исын. Поликлиникӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кодта анализтӕ дӕттыны процедурӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад. Рауагъдон балы рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрад кусдзӕн фӕкарздӕргонд куысты режимы. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бацыд Сыгъдӕг Мады Майрӕм ӕмӕ Ӕртӕиуоны аргъуантӕм. Ныхас кодта Алайнаг епархийы алчер Симон ӕмӕ фыд Сергиимӕ. Хъамболты Марат банысан кодта, ирон адӕм кӕй бавзӕрстой бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ ӕмӕ сын уырнындзинад ӕмӕ иудзинад кӕй баххуыс кодтой сӕхи ӕмӕ национ хиӕмбарынад бахъахъхъӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны Коммунистон парти арфӕ ракодта Гаглойты Аланӕн, Владимир Путины уынаффӕгӕнӕгӕй йӕ кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй. Зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дыл бафтыдта йе ууӕнк. Ирон адӕмӕн вазыгджын ӕмӕ хъысмӕтлыггӕнӕг хъуыддаджы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бафыстгонд бадзырды программӕ реализаци кӕныны хъуыддаг ахъаз кӕнын, цитатӕйы кӕрон. Коммунистон партийы минӕвӕрттӕ ма арфӕ ракодтой Хъамболты Маратӕн, паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕстӕм кӕй ӕрывнӕлдта ӕмӕ равдыстой цӕттӕ кӕй сты ӕмгуысткӕнынадмӕ снысангонд хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Абон дыууын цыппар азы ӕххӕст кӕны 1900 дыккӕгӕм азы дыууын цыппӕрӕм июны Дагомысы бадзырдыл. Уый уыдис Хуссар Ирыстоны ӕндыгъд уавӕр нывыл ӕркӕнынмӕ фыццаг къахдзӕф. Уӕд документыл сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы президент Борис Ельцин ӕмӕ Гуырдзыстоны сӕргълӕг Эдуард Шеварднадзе. Уыцы рӕстӕджы фыццаградон хӕс уыд хӕстон ныхмӕлӕуд ӕруромын, хӕстон тыхтӕ быцӕуы зонӕйӕ ракӕнын, лигъдӕтты сӕ цӕрӕн бынӕттӕм ӕрбауадзын. Арӕзт ӕрцыд ӕмхӕццӕ контрольгӕнӕг къамис. Уый йӕ хъус дардта, цӕмӕй ӕххӕст цыдаиккой бадзырды домӕнтӕ. Уый бындурыл 1900 дыккӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм июлы нӕ республикӕмӕ ӕрбацыдысты фидауынгӕнӕг тыхтӕ ӕмӕ 2000 азмӕ уыдон хъахъхъӕдтой нӕ адӕмы ӕдасдзинад сӕ бон куыд уыд, афтӕ. 34 азы размӕ дыууын цыппӕрӕм июны 1900 аз дыккӕгӕм азы горӕт Дагомысы гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл бафыстӕуыд бадзырд. Ацы цау уыд ӕндыгъд дипломатон куысты фӕстиуӕг ист ӕрцыд стыр ныхмӕлӕуды рӕстӕджы. К этому времени Южная Осетия в целом наш народ подвергался военной агрессии со стороны Грузии. Большие человеческие жертвы, проливалась кровь, естественно, и руководство Южной Осетии, и народ в целом ожидал каких-то изменений в лучшую сторону. И при поддержке Российской Федерации 24 июня 1992 года в городе Сочи были подписаны так называемые Дагомысские соглашения. Бафыстгонд документы фӕстиуӕгӕн цыппӕрдӕсӕм июлы аз дыккӕгӕм азы конфликтон зонӕмӕ ӕркодтой ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ Уӕрӕсе, Ирон ӕмӕ гуырдзиаг батальонты скондӕй. Райдыдта фидауынгӕнӕн операци. Сочӕйы бадзырд банымадта конфликтгӕнджыты ӕхсӕнадӕмон барадон статусы, цы нымӕцы Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Уый фадат радта активон хӕстон архайдтытӕ ӕруромынӕн. Кӕд бынтон уавӕр не рбиноныг, уӕддӕр фӕнымӕгдӕр сты хӕстон архайдтытӕ. Благодаря этому соглашению в рамках реализации его положений 14 июля уже в Южную Осетию были введены миротворческие силы. Это послужило таким хорошим стимулом для стабилизации ситуации. Было остановлено кровопролитие. Миротворцы стали между противоборствующими сторонами. И, конечно, это для нас очень важная дата и значимое событие. Сегодня исполняется 34 года, и с 1992 года по 2008 год миротворцы с честью выполняли взятые на себя обязанности. Ацы бадзырды ссис дарддӕр эскалаци ма руадзыны сӕйраг хай ӕмӕ арӕзта сабырадон фӕндӕгтӕ агурынӕн аккаг платформӕ. Хъыгагӕн, 2004 азы Саакашвили бафӕлвӕрдта тыхы фӕрцы афтӕ хуыйнӕг ирон фарста скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабырадон процесс фескъуыдтой 2008 азы ӕхсӕвыгон ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августмӕ. Сегодня в Южной Осетии дислоцированы российские войска в рамках двусторонних межгосударственных соглашений, и их присутствие для нас является и будет являться гарантом мира и безопасности Южной Осетии. Абон уыцы цаутӕ мысгӕ кад ӕмӕ цыт кӕнӕм бадзырды фӕлгӕтты сабырадмӕ чи тырныдта ӕмӕ йӕ сӕрвӕлтау чи тох кодта, уыцы фидауынгӕнӕг миссийы хӕсджытӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Дагомысы бадзырд бафыссыныл 34 азы сӕххӕсты боны цытӕн уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ацы историон документы бафысты ахсджиагдзинады тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой историктӕ, политологтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Тымбыл фынгӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Медиацентр Ир-ы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг Дагомысы бадзырд бафыссыныл 34 азы сӕххӕсты боны цытӕн 1992 азы сӕрды. Ацы документ рӕстӕгмӕ ӕрлӕууын кодта тугкалд ӕмӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кодта мингай цӕрджытӕ. Иу фынджы алыварс ӕрбамбырд сты зынгӕ историктӕ, политологтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Фембӕлды сӕйраг темӕ уыд, куыд бандӕвта ацы уынаффӕ Хуссар Ирыстоны хъысмӕтыл. Но на самом деле до того знакового решения, которое было принято 26 августа 2008 года, Дагомысские соглашения и ввод миротворческих сил для нас, для жителей Южной Осетии, они имели крайне важное значение. И они фактически символизировали наступление того мирного периода, после нескольких лет кровопролитной войны, после нескольких лет такой тотальной блокады. И, конечно же, для тех поколений, которые тогда жили в Южной Осетии, это были достаточно такие незабываемые моменты. Дискуссийы хайадисджытӕ ӕрымысыдысты Дагомысы бадзырды сӕйраг аххосӕгтӕ кӕнӕ ма йӕ куыд хонынц Сочӕйы бадзырд бафыссыны ратӕдзӕн. Уыдон систы Зары трагедийы ӕппынӕдзух ӕхстытӕ горӕтмӕ Хуссар Ирыстоны штурмӕй сисыны фӕлварӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сравнивая январь 1991 года, когда противоборствующие стороны были вооружены в основном стрелковым оружием, и сравнивая май-июнь 1992 года, то мы видим не только количественное, но и качественное превосходство нападавшей стороны. То есть если обороняющаяся сторона имела в своем распоряжении только стрелковое, неизвестно каким образом полученное и добытое и так далее, стрелковое оружие в основном, то грузинская сторона в своем распоряжении имела помимо вот всего этого стрелкового оружия, это бронетехнику, артиллерийские системы. Это привело к ожесточенным боям, ну, на Присских высотах. Эти Присские высоты были в итоге заняты. 6 июня. Да, да. И господствующие высоты над городом Цхинвал, они были заняты. Ацы историон документ бафидар кодта конфликтон зонӕмӕ ӕртӕварсон фидауынгӕнӕг тыхты баконды фӕнд. Рахӕсгӕ уынаффӕ ссис рӕстӕгмӕ сабырадхӕссӕг Хуссар Ирыстоны зӕхмӕ. Прошло достаточно времени для того, чтобы уже анализировать Дагомыс со всех сторон Дагомысских соглашений. Это очень важно для нас, в принципе, потому что, в принципе, на самом-то деле мы прекрасно понимали, что Дагомысское соглашение – это передышка. Но никто в Южной Осетии, ну, серьезные люди не верили в то, что вот на этом все закончилось. То, что рано или поздно опять что-то будет, опять будет война, это мы не возлагали на эти Дагомысские соглашения больше того, что они на самом деле могли сделать. На самом деле Дагомысские соглашения изначально были соглашениями, прекращающими вот эту военную фазу конфликта, исключительно военную фазу конфликта, и создающими условия для того, чтобы, так сказать, перейти к дипломатическому регулированию. Прекрасно и тогда понимали простую вещь, то, что этот процесс не будет ни легким, ни, так сказать, быстрым и так далее. Задача была эта. Ахӕм форматы фембӕлдтытӕ фадат дӕттынц бӕстӕйы истори арфдӕр бамбарынӕн. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ: Дагомысы сабырдзинад баззайдзӕн дипломатон ӕнтысты ӕмӕ рӕстӕгмӕ уавӕр фӕсабыры нысанӕй. Базырты Стелла, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цӕрджытӕ медицинон лӕггӕдтӕй пайда кӕной ӕнцонтӕй. Уымӕ гӕсгӕ республикон бирӕпрофилон медицинон уагдоны арӕзт ӕрцыд къорд ногдзинады. Зӕгъӕм, анализтӕ дӕттыны рӕстӕг фӕфылдӕр. Афтӕ ма регистраци кӕныны тыххӕй талонтӕ нал хъӕудзӕн исын. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья. Кӕд ӕмӕ нырмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон уагдоны туджы лабораторийы бӕрӕггӕнӕнтӕ базоныны тыххӕй анализмӕ рады лӕууын хъуыд, уӕд ныр ацы хъуыддаг фӕивта. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад тугисыны процедурӕ фенцондӕр кодта. Зӕгъӕм, пациенттӕн туджы анализты дӕттыны рӕстӕг кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый фӕахъаз уыдзӕн фылдӕр рынчынтӕн анализтӕ саразынӕн. Ногдзинӕдтӕ нӕм фӕзындис. Кӕд фыццаг истам анализтӕ фарастырдӕгӕй, уӕд та кусӕм 8 сахатӕй 11 сахатмӕ. Гӕнӕн ис ӕрбацӕуӕт 8 сахатмӕ рынчын, направление райса дохтырӕй, йӕ участковый врачӕй, ӕмӕ сиса анализтӕ. Кӕд фыццаг истам 50 анализ уӕд исӕм, 100, 150, 200 ма хизӕм. Дыууӕ кабинет нӕ фӕзынди анализтӕ исынӕн, фенчондӕр ис, адӕм очереды нал лӕууынц, конечно, фӕхуыздӕр сты уавӕртӕ. Ног аппарат дӕр фӕзындис ӕмӕ реактивтӕ дӕр фӕзындысты фылдӕр. Регистрацийы системӕ дӕр фӕивта, сфӕнд кодтой талонтӕ айсын. Ныр пациентты хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕ дохтырӕй гӕххӕтт райсын ӕмӕ анализтӕ дӕттынмӕ рады слӕууын. Фыццаг нӕм уыдис по талонам истам 30-40 емких. Уыдысты талонтӕ, уыдтӕ ноджы онкологический дӕр истам без очереди. Ерын уже талони система систам. Адӕмӕн, надеюсь, мӕ сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ерын. Из-за того, что исӕм фылдӕр адӕмы бон анализтӕм, очередты нал лӕуджысты. Ацы ногдзинӕдты фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсыны рӕстӕг фӕкъаддӕр. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы медицинон лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Поликлиникӕйы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕххуысы гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕрмӕст нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дохтырты квалификацийыл баст нӕу, фӕлӕ ма пациенттӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразыныл дӕр. Хуриты Дарья Куыдзиты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цӕмӕй рауагъдонбӕл ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй ацӕуа, уой нысанӕн 25 июны республикӕйы мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ кусдзысты фӕкарздӕргонд куысты режимыл. Афтӕ ма сӕхгӕндзысты цалдӕр уынджы. Бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. 2026 рауагъдон балы рӕстӕджы ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты органтӕ 25 июнӕй рахиздзысты фӕкарздӕргонд куысты режиммӕ. Афтӕ ма ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милици бакуыста организацион профилактикон мадзӕлтты пъланыл. Рауагъдон бал ӕмӕ банкъеты рӕстӕджы иумиаг фӕтк хъахъхъӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады органты 100 кусӕгӕй фылдӕр. Театралон фӕзуаты ӕмӕ хӕрӕндӕтты, кӕцыты сӕ рӕстӕг хъуамӕ арвитой рауагъдонтӕ, развӕлгъау басгардзысты саперон къордтӕ ӕмӕ стӕй службӕ хӕссын райдайдзысты милицийы кусджытӕ. Театралон фӕзуат уыдзӕн ӕхгӕд ӕмӕ нӕ уадздзысты мидӕмӕ хӕссӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм предметтимӕ, уымӕ кӕрдтимӕ, чыргъӕдтимӕ, адӕймагӕн тӕссаг чи у, ахӕм предметтимӕ нӕ уадздзысты. Горӕты фӕндӕгтыл фӕфылдӕр уыдзысты патрултӕ, стационарон ӕмӕ милицийы цӕугӕ постытӕ. Сӕ хъус дардзысты фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинадмӕ. Стӕй ма республикӕйы районтӕй балмӕ цы рауагъдонтӕ цӕуой, уыдон сифтонг кӕндзысты фӕсдзыдӕй. Фӕндагон фӕткойтӕ сӕ бахалой, уый тыххӕй дӕр ист ӕрцӕуджысты мадзӕлттӕ. Фӕндӕгтыл фӕтыхджындӕргонд режимы кусдзысты фӕндагон инспектортӕ, уромджысты шофырты, ӕнӕххӕст кары сывӕллӕттӕ чи уа, уыдонӕн исджысты сӕ машинӕтӕ ӕмӕ сӕ ивар кӕнджысты. Машинӕтӕ та урӕд цӕуджысты штрафплощадкӕты. Инциденттӕ ма руадзыны нысанӕн домдӕуы, цӕмӕй ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты комитеттӕ дӕр бакусой ӕмӕ иумиаг фӕткхалыны цаутӕ ма руадзой, хынцой фӕндагон дисциплинӕ ӕмӕ сӕ уагахасты нормӕтӕ. Ныййарджыты комитет хъуамӕ ӕхсӕвы контроль кӕна сӕ сывӕллӕттӕ кӕм сты, уый, бахизой сӕ нозт ӕмӕ автотранспортыл бадыны цаутӕй. Ресторанты хицӕуттӕ дӕр сты фӕзӕхст, цӕмӕй ӕнӕххӕст кары сывӕллӕттӕн карз нозт ма уӕй кӕной. Уым сӕ рӕстӕг куы рвитой, уӕддӕр милицийы кусджытӕ уыдзысты сӕ цуры ӕмӕ фӕткхалӕн шоутӕ аразын нӕ уадздзысты. Дӕр хотӕм ныййарджытӕм ацы хъуыддаджы сӕйраг дӕр сты ныййарджытӕ ӕмӕ хотӕм ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ бафӕдзӕхсой, сӕ хъус сӕм дарой, ма сӕ уарзой галиу митӕ кӕнын, карз нозтытӕ нуазын ӕмӕ сӕм хуыздӕр дарой сӕ хъус, уымӕн ӕмӕ милицийы кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сегасыл ныххӕсджысты. Фӕндагон службӕты паддзахадон инспекцийы управленийы кусджытӕ фондз сахатыл сыхгӕндзысты театралон фӕзуат Сталин, Пушкин, Хетӕгкаты уынгты фӕзилӕнӕй, цалынмӕ концертон программӕ фӕуа, уӕдмӕ. Театралон фӕзуат ӕмӕ пионерты парчы бахизӕнты уыдзӕн контролон-уадзӕн пункттӕ. Мадзӕлттӕ уадзӕн территоримӕ бар нӕ уыдзӕн нозт ӕмӕ тӕссаг предметтӕ бахӕссын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон. Хуссар Ирыстон дӕр ӕрбаиу егъау ӕхсӕнадӕмон проект «Поезд памяти»-мӕ. Нӕ республикӕйы дзы хайад райсдзӕн цыппар ахуыргӕнинаджы. Уыдон фендзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты иууыл карздӕр тохтӕ цы горӕтты цыд, уыдоны. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регинӕ. Дыккаг дунеон хӕсты истори бахъахъхъӕныны нысанӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы парламентты сӕрдӕртты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд культурон-ахуырадон проект «Поезд памяти». Ацы проектмӕ баиу Хуссар Ирыстон дӕр. 2026 азы июны мӕйы горӕт Брестӕй райдыдта дыууӕкъуырион балц. Рацӕудзысты бирӕнымӕц горӕттыл. Хуссар Ирыстонӕй цыппар активондӕр ахуыргӕнинаджы нӕ республикӕ ӕвдисдзысты ацы нысаниуӕгджын проекты. Коллегатӕ нӕ фӕхуыдтой дирекция Всемирного фестиваля ӕмӕ джы цыппар сывӕллон акодтам. Хайад исынчы сты Гроднойы дыккӕгӕм горӕты сты, 13 горӕтмӕ ацӕуджысты города воинской славы. Мӕ дыууӕ къуыри поездыл цӕуджысты, стӕй сӕм фӕстӕмӕ ныццӕуджыстӕм ӕмӕ сӕ ӕхсӕвфарсы сӕ хӕдзӕрттӕм фӕхӕццӕ кӕнджыстӕм. Проекты хайадисджытӕ абалц кӕндзысты сӕрмагонд ифтонггонд поездыл, цӕудзысты хӕстон кадхӕссӕг Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы иууыл зынгӕдӕр бынӕттыл, фендзысты Бресты мемориал, Мамаев курган ӕмӕ Хатынь. Экскурсиятӕ дӕр сын развлекательный программа дӕр, концерттӕ дӕр сын ӕвдисынц, лекциятӕ дӕр, цыдӕртӕ. Ӕндӕр абон уыдысты Бресты, абон сты Гроднойы ӕмӕ афтӕ дарддӕр ацӕуджысты Минскы дӕр уыдысты, стӕй Уӕрӕсейы горӕттӕм дӕр ацӕуджысты, Мӕскуыйы дӕр уыдысты, Санкт-Петербургы дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕн ӕхсызгон у хӕстон цауты бынӕттӕ фенын ӕмӕ банкъарыны фадат сын кӕй ис, ӕмӕ уымӕй ацы цаутӕм сӕ цӕстӕнгас фӕарфдӕр кӕнын, банысан кодта Оттаты Андрей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма республикӕ ӕмгуыст кӕнын райдыдта ассоциаци Добро РФ-имӕ. Ацы аз сын юбилейный у фӕнджӕм хатт ӕмӕ джы махы дӕр фӕхуыдтой ацы хатт сын иннӕ азтӕй стырдӕр у мӕ хуыздӕр у. Сӕ зӕрдӕмӕ джы тынг сӕ цин кӕнынц, видеотӕ ӕппарынц сӕ хорз эмоциятимӕ. Проекты нысан у, цӕмӕй цӕстуынгӕ суа Уӕрӕсе, Беларус ӕмӕ Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы хистӕркъласонтӕн 1945-ӕм, 45-ӕм азты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты информаци. Сӕйраг тохтӕ цы бынӕтты цыдысты, уыдон сын фенын кӕнын. Уымӕй дарддӕр ма дӕсӕм июлӕй цыппӕрдӕсӕм июлмӕ Ханты-Мансийскы Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды делегаци фондз адӕймаджы скондӕй хайад райсдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон форум Добринайы. Уымӕй дарддӕр ма дӕсӕм июлӕй цыппӕрдӕсӕм июлмӕ Ханты-Мансийскы Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды делегаци фондз адӕймаджы скондӕй хайад райсдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон форумы. Четкъоты Регина, Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон. Хореографион скъола-студийы кафт уыд сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон лагерь Артек-ы. Уӕм нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад истой алыхуызон концертты, фестивальтӕ, спортивон ерысты, афтӕ ма уыдысты ӕппӕтадӕмон армукъа ӕмӕ экскурситы. Се нкъарӕнты фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Культурӕйы министрады дӕлбар уӕвӕг хореографион скъола-студийы кафтӕй дыууын цыппар ахуыргӕнинаджы ӕмӕ ӕртӕ ахуыргӕнӕджы уыдысты сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон лагерь Артек-ы хайад исджытӕ. Ацы фадат сын фӕзынд Уӕрӕсейы рухсады министрады ӕххуысӕй. Финансон ӕгъдауӕй ифтонг ӕрцыдысты президенты фондӕй. Афтӕ ма сӕм се ххуысы къух фӕдаргъ кодтой культурӕйы министрад ӕмӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг. Международный детский центр «Артек» мы уже едем третий раз, и едем мы через фонд поддержки международных детских и молодежных инициатив «Содружество». Каждый год они предлагают конкурсы, где мы участвуем, и уже по результатам этого конкурса выигрываем путевки в «Артек». Сӕ программӕйы уыд концерттӕ ӕмӕ фестивальтӕ, афтӕ ма национ армукъайы хайад райсын. Уырдӕм бавдыстой цардуагон ӕмӕ аивадон мигӕнӕнтӕ. Познакомились с разными коллективами, детскими творческими коллективами. Например, с Москвы был известный хор Попова, детский ансамбль. В Самаре был хореографический коллектив, с Волгограда, еще с Москвы. И разные коллективы, наши дети пообщались, видели разные творческие коллективы. Экскурсийы программӕ конд уыд Хъырымы хуссар фарсы фендагдӕр бынӕтты атезгъо кӕнын, дунейыл зынгонд Никитины ботаникон цӕхӕрадон ӕмӕ Ливадийаг галуан. Поехали все вместе, всем ансамблем в первый раз. Поездка была чудесная, всем очень сильно понравилось. Мы участвовали в разных конкурсах, были разные соревнования. Побывали на горе Аюдаг. Мы были в Ялте, Ливадийском дворце. Еще мы были в Федюхине высоты. Там нам показали маленький музей, где во время мировой войны оборонялись солдаты. Скъола-студийы ахуыргӕнинӕгтӕ иттӕг хорз сӕхи равдыстой спортивон мадзӕлтты дӕр, бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Участвовали все вместе в конкурсах. Там был конкурс «День России», мне это очень сильно понравилось. Там мы выступали на сцене, мы были организаторами. Я очень рад, что побывал в Артеке и хочется поехать еще раз. Студийы кафджытӕ ерыстӕ рамбылдтой ахӕм номимӕ «Фӕхатт ритм», зӕгъгӕ. Ӕмгӕртты дунеон бон хайад райстой Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕрцӕугӕ сывӕллӕтты коллективтимӕ. Афтӕ ма флешмобы дӕр Артек-ы хайадисджытӕн равдыстой кавказаг кӕфтытӕ. Мы все подружились с новыми ансамблями, таких как «Феникс», «Росиночка». Мы все очень хорошо сплотились, и нам было грустно расставаться. Были очень позитивными, и было очень классно. Было много разных конкурсов, по которым мы брали первые места, гран-при. У нас не было ни одного второго или третьего места. Это был незабываемый опыт для нас, который открыл нам новые горизонты. Мы глубоко благодарны за поддержку, за возможность быть в Артеке и выступить перед такой хорошей аудиторией. Сывӕллӕттӕ лагеры уыдысты дыууын бонӕй фылдӕр ӕмӕ рыздӕхтысты райгондӕй. Скъола-студийы кӕрты ауагътой флешмоб «Артековская», зӕгъгӕ. Наш любимый Артек, наш хрустальный Артек, не забудем вовек. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут дыууын фӕндзӕм июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕстуарзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 15. Дзауы районы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 14. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.